Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini saya akan ngasih tutorial buat kalian. Nah, mungkin ada sebagian orang yang udah tahu, ada juga yang belum tahu ya. Nah, cara bikin botika. Botika itu apa sih? Botika itu adalah pembuatan suara dari Mbah Google. Nah, contoh botika ini seperti ini nih. Contoh ya. Rizka Prolina Decak masuk nih. Rizka Prolina Decak masuk nih. Kebanyakan orang yang nanya, Kak, cara bikinnya kayak gimana gitu. Nah, saya sekarang akan ngasih tahu tutorialnya ya, cara membuat botika. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Cekidot. Nah, oke, kita langsung saja ke bagian Mbah Google ya. Nah, di sini. Nah, kita tulis botika. Nah, ada pertama ya, botika. Langsung kalian ketik pertama botika text to speech. Oke. Nah, text to speech ini hapus semua ya. Kalian hapus semua. Langsung contoh Rizka Prolina, ada chat masuk nih. Nah, di sini ada pemale 1, pemale 2 ya. Saya contoh pemale 2 ya. Nah, langsung klik kiri. Nah, yang itu nanti mendownload. Nah, contohnya seperti ini. Langsung klik titik 3 kanan, download. Nah, udah berhasil ya, download selesai. Prolina Decak masuk nih. Nah, langsung buka ke WA. Di situ ada, nah, langsung ke notifikasi, ganti tulisan yang tadi di download. Nah, seperti itu ya. Semoga bermanfaat ya buat kalian. Tutorial simple. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.